Sure, Bafethu. Hey guys, why like every time Tego Modisi ya bula molomo wa hae botse like it's like bitter X botse because the way that man a bolelang ka Orlando Pirates like ke motho o mongwe le gore ka re o ile maswi ka o fisha mathala o fisha o na le enga motho ole every time like every time a bula molo a bolela ka Pirates e must shady sentse a bolele something e shady botse a ikela ko like o sa kwatetse gore ba mo hadeditše a ya overseas if he was good ka mokgwa o le goreng wa dumela gore was good enough go ya overseas why after Orlando Pirates after 2010 FIFA World Cup a sa ya overseas ya ile ko Sundowns because since then away he was never the same person or the same player again so tabanyane ya go bolela gore Pirates e good ka fashion fela ke letelelo fela yo mo diamond ke letelele ke mona gore bafana banyane ba dia ntho e le goreng yena ya mo paletje a gopola o wina cup ko Pirates Teko Modise re thomile o wina se tla tsamaile because be na le dieteng ya gore yena wa tseba ke ga gopola ke theletše interview ya Chiza a bolela gore Teko Modise ke motho o le goreng a le jele wa blame di-playera tše dingwe and le yena a kile a e bolela but the way ba e bolela ka yone ba sa bone anything wrong ka yone ya gore e re raya a o le mfana sentse o tšee bolo fela because ke yena a tlo commandang blame if a ba win but o rile o tsamaya fana banyane ba win that day e bontšhitše gore he was the problem ko Pirates the way sa win so like o give her too much credit he was good re ka se hane he was good but even if he was good azange wina next ko Pirates even go Sundowns he was never the same player he just like be a ra le bafana ba ile gore they were very good in quality like player tše be a ra le tšone they were very good bo Lafo bo Tau bo Tlhompho Kekana be a raloka le decent players that's why ba kgonne o dominate ba win so Teko Modise you need to calm down a kgethe mantswe a bolela ka Pirates because defense especially the Pirates a di lebale like they are very ruthless ba ta wa theka kudu so Teko Modise must be careful ya bolela